Nĩenda ũneena ndeto sya Ngai kuhusu maũndũ kenda, na nyie nĩendaa kwa mũvango. Nĩenda wĩthe wĩ aware kuhusu mũtwaano. Mũtwaano wĩ maũndũ kenda, na mathĩna ala me nthĩnĩ wa mũtwaano, nũndũ maũndũ aa kenda mayasyũlĩkĩlwa na mayĩsĩkĩe. Na ndiminĩa na maũndũ atatũ. Katika maũndũ kenda nĩneena thanthatũ, na ndiminĩa na maũndũ atatũ ma ũmũnthĩ. Mwĩai nataĩwe. Ũndũ wa mbee katika maũndũ kenda, thĩna wa mũtwaano nĩw'o ngwenda ũneenea. Ũndũ wa mbee, ĩla mũndũ ũkwĩvaany'a, nĩ yambĩĩe na A kũvika F. Na A ĩmaanisha age. Mũndũ ũla ũkwĩvaasya, ũkasisya age yake. Nũndũ ve mũndũ ũtonya ũtwaa, ũendete nake sokonĩ kũũa syĩndũ, ũkambĩĩa ũkũlw'a, "Ũũ nĩwe mwaitũ?" Kana we mũsee, mama ũkatwawa nĩ mũndũ mũkũũ, ĩla mũendete ĩmwe soko kana outing, ũkakũlaw'a, "Ũũ nĩwe ũmau?" Kwoou, ve thĩna wa kwambaya maũsisya age nthĩnĩ wa mũtwaano. Ĩsu nĩ A. Twauma A, tũendaa B, background ya mũndũ, ndũkatwaa ũko wa katengũ esa ũkũowa ũkomete. Ĩsu nĩyo B. Na twauma B, tũendaa E. E nĩ education. Ũsisye ndũkatwae mũndũ ũte mũsomu, ona naku ũte mũsomu. Valũa wa Kĩsũngũ waetwe mũkatwaĩa jirani, ikamũsyaĩsye vaandĩkĩtwe ata. Twauma E, tũendaa va? D nĩ ĩũlũ wa ũthaithi. Mwĩw'ane, kethwa wĩ wa kĩlo, mũndũ ũla ũtwaa mũtanamba ũtwaana, ũmwĩe nyie nĩ mũtangĩĩe, na nĩ wa kĩlo, nũndũ watwaa mũndũ ũngĩ wĩ ũtee, nũtonya ũtwaa mũndũ wa Katholeki, ndinasya na thũku, naku wĩ wa kĩlo, na mwasya kana nako kaithi AIC, mĩĩkĩĩo yũka mĩĩkĩĩo ĩtatũ. Ĩla saa sya ũyũkoma syavika, mũvoya, kĩla ũmwe nde na imani na ũla ũngĩ. Wa Katholeki asya, "Maria mũtheu ũntethye," nake wa AIC ina wathi wa ĩvuku ayasya, "Twavika kwa mũsumbĩ," nake wa Redeemed aĩtye, "Linayeshinda lababusika," na ni nyumba moja. Twauma D, twendaa va? D, F. F ĩmaanisha family. Nĩyo family yu. Na family nĩ ũndũ ũmwe na mbaluni, different katika mũtanamba ũtwaana. Mbaluni ĩmwe nĩtonya ĩthĩwa Makueni, ũla nĩwe Mrs. ũla ũtwaa. Mbaluni ĩla ĩngĩ nĩtonya ĩthĩwa na kũu Kitui, ũla nĩwe mũsee ũkũtwaa. Na mbaluni nĩyo ngwasya F kana family. Ĩla mwatwaana, mbaluni ĩmwe nĩneew'a yatũka vaa. Nĩkwĩawa mũsisye, mũikausũsye maewa mbaluni ikatũke. Na maewa nĩ ata? Mathĩna, kana kũthĩnany'a ĩla mwamina ũtwaana. Kethĩai mũtwaanie na mũyũnengane mũuo. Kĩveti kĩĩa mũsee, veta mĩvuto ĩkumya ĩsinga iko, waemie ũyũthũkũma Ilovi ta aũme ala angĩ nĩkĩ? Nũtonya ũkwatwa nĩ kavoo na akatũtia. Ĩsu nĩ maewa. Nake mũndũũme nũtonya ambĩĩa ũtembea na ndokoloko, mũka wake akaete ũvoo, akĩwa mũka waku nĩwoosiwe nĩ ila mbendwa. Nake nũtonya ũkwatwa nĩ kavaso, na akakw'a, akatũtia, na mbaluni ĩsu ĩkavasũka. Nĩkyo kĩtumi wonaa kendo itatũ siĩtwe vaa mbee mathabaũnĩ ĩla andũ meũtwaanĩthw'a, na iivow'a vayũka ũtiwa kendo ĩmwe, nĩ kũmaanisha onthe me thasakonĩ nthĩnĩ ya mbaluni. Mwĩai nataĩwe. Maũndũ ala angĩ ngwenda ũneena atatũ nĩ aa, me ĩvukunĩ ya Kolintho kĩlungu kya 13 wa mbee, mũsoanĩ wa 13. Ndisoma vaa nũthi ĩsomea, nũndũ nĩendaa na wakati, lakini ndeto isu ngũneena vaa nĩsyo ũthi ũsyĩthĩa nthĩnĩ wa Mbivilia yaku. Maandĩko measya kũũngamĩte maũndũ atatũ. Nthĩnĩ wa mũtwaano ũte maũndũ aa atatũ, ndwĩsa kũũngama. Ũndũ wa mbee nĩ ũyũ, nĩ mũĩkĩĩo katĩ ĩla mwatwaana. Ũndũ wa kelĩ nĩ wĩkwatyo wa kũmanya kana tondũ ĩmũtwaanie, na vai makũmbĩ, na vai mĩũnda, Ngai wa ĩtunĩ nũtonya ũmũtethya. Mũkakwata makũmbĩ, mũkakwata mĩũnda, o na kakalĩ kau endaa nako shopping, kwĩsĩla wĩkwatyo na kwa mũĩkĩĩo. Na ũndũ ũla wa katatũ nĩ mũĩkĩĩo, na nĩ wendo, na wĩ waw'o wovanĩtye maũndũ aa onthe wendo. Na wendo nĩ mwaũ? Nũndũ mathĩna maingĩ me mĩsyĩ, nũndũ wendo nĩwaaie. Lilikana ĩla weevaaw'a, wakilasya wavalũkya mbungu ũkewa nĩ soli. Lakini yu wĩtulye ĩvia, ũkew'a mũsee akwĩa kũa yĩ yĩngĩ, tũketha na mwako mwaka tũendete. Nĩwanengawe mbesa sya pocket money, ũkathi kũya tũmakũyũ, lakini ndũsyonaa. Nĩ kũmaanisha wendo nĩwathelile. Bwana Yesu asifiwe. Wendo wamina ũthela nthĩnĩ wa mũsyĩ, andũ mai ũndũ mekaa na vai ũndũ maendeeasya, nũndũ wendo ndwĩvo, masũanĩaa ũndũ matonya kũaana. Yona ĩvindanĩ yĩĩ ya corona, ve mũsee ũkũkũlya kĩveti kyao kĩnamie ũkwatwa ĩ corona nĩkĩ kĩkakw'a. Hii ni kumaanisha na upendo. Ona ĩla kĩkĩa mask, ekũlya kĩema ũtia nĩkĩ Ngai ũkwate waku. Nĩkĩ? Vaina wendo na mayĩkalaa nesa. Namo asee nĩmatiie iveti syoo, mambĩĩa ũtwaa twĩlĩtu twa mũika, na syovo syĩ thayũ iyakw'a. Nĩenda ũmũkũlye ĩkũlyo. Nĩmwoonie mũndũ ayova ngalĩ ngũũ injini nzaũ, ngalĩ ĩsu yathingithangiw'e, nati syatilĩkanga. Na nĩkyo kĩtumi mũkwona kwĩ na ikw'ũ mbingĩ sya atumĩa, nũndũ metwaa twana twa mũika natw'o nĩ stima, nĩ shock, makakũnwa shock, makakw'a ngalĩ ĩmwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩenda ũkwĩa wĩthwa na wendo, wĩsũanĩe ũndũ mũsee waku ũtonya ũkw'a. Ĩvinda yĩmwe, mama ũmwe oosie, nũndũ mũsee wake okaa e mũmile na e mũlevi, alika atanamba ũi mwethyanĩ nyũmba nthĩnĩ, na eekĩile ĩkanda yaumĩlĩla na vu mũthya nza, nũndũ nĩwanoetw'e nĩwe ese ũmwita wĩthĩe silikalĩ ndĩnamanya, nũndũ amwitĩle nza, e nza imwita ĩkanda yĩ nthĩnĩ. Na mũsee ooka, au atanamba ũi ũnyw'a esĩile mũsyĩ, na oosa ũvungũo vala maia, alika nyũmba nthĩnĩ, athi wĩethĩe ĩkanda yĩniinĩte, asya, "Mwavũa ngũĩ, vaa vai ngũĩ yu ndithi ũnyw'a nĩmilwe." Na eeka ũsamanga, asama o kanini, na ooka evalũkĩthya ũndũ wavalũkaa, akakũnwa nĩ mũka, na akaiũkomw'a, na athi akoma na eng'ulĩthya kĩng'oo, na mũka ooka, alika, eyĩkya vaa ũkomelaa ngalĩ anamba ũmũkinya asisye kana emũmile mũno, nũndũ enda ũmũwaa mũthenya ũsu. Mũsee eng'ulĩthya kĩng'oo, weethĩa ĩ kweli nĩ mũmile, na ekalanga ndatĩka 5, amũthingithya vanini, ethĩa nũkomie, na amwĩkĩa yĩla ĩkanda, nake ayumya, ayĩkĩa vaa kĩveti kĩyĩlingĩla kĩkamwite, ekĩa vaa kĩtandanĩ kũũ kwa kĩtanda. Kĩveti ĩla kyakusya yĩkanda kĩtanda kyambatĩte, mũsee akamba, "Tokũawa." Na ĩla kĩtanda kyavikie kũu mavatinĩ, mũsee elingĩla yamũkũlya, "Inyia Mbithe wĩkani ata?" Kĩveti kyasemba kĩendete. Nĩmũkũlya, kĩveti kĩĩ nĩkyasyokie kweli? Kweli nyũmba yĩ wendo ya mũndũ ũkwenda kũaa ũngĩ? Na syĩndũ syaanw'a, wĩthĩa ve ngũkũ sya mama sya mwethya, na ve ngũkũ sya mũsee, na mũsee nĩwe ũnenganae mbesa nĩ kenda kũandw'a mwethyanĩ. Mama ũngĩ ĩvinda yĩmwe oosie, ewe mũsee wake, ve atumĩa ma nzama mekũka, na nĩenda ũtũw'ĩe ngũkũ. Mama aete ngũlũ, amwĩa, "Ketha ngũkũ ii syaku nĩsyĩkũthĩnzwa, ĩndĩ ketha ĩ sya mbesa syakwa sya nzangũla ĩkaikitwa." Na ala atumĩa mooka kwĩ wathanthatũ, mũthenya ũla wavangĩtwe, na mekala sitting, nake mama aĩ mũũndanĩ ayĩma, mũsee athi amwĩta, amwĩa, "Lasea, nĩnakwĩa ĩmokie, wailĩtha ũandaie ngũkũ." Amwĩa, "Ĩsu ĩyo ĩtoawa." Na mambatany'a uĩtye mama kamululi, ooka avĩtĩla vaa katĩ woo, athi ũkoma mangala kĩtandanĩ. Na mũsee ekalanga athi ũsisya mama aendie va. Na athi ethĩa akomete amangala ayusya kamululi. Eew'a woo, amũkwata amwita, na oona ta ũkwenda ũkw'a amũlekya. Asyoka vaa ve atumĩa mea ve ndawa ĩmũkundasya mama saa isu, ethaa na kyongo kĩthũku. Nĩ kenda avĩtĩla valonzanĩtye kũmanyĩkane kana ethaa na ndũũka. Haleluya! Mwĩie mwathime mwĩmanthĩa mwana ĩvinda yĩigana wĩmbĩta kũtavanisi kyathĩ kya. Mwabarikiwe sana.